Air terjun jatuh ribuan kali di atas batu keras, tapi tetap melompat tanpa alasan. Ia tahu, keindahan tidak lahir dari bertahan di tempat aman. Setiap luka menjadikannya deras, setiap jatuh membuatnya luas. Kita baru gagal sekali, sudah berhenti. Baru ditertawakan, sudah sembunyi. Padahal hidup tidak menunggu yang ragu. Jangan manja pada kegagalan. Kalau air terjun saja rela jatuh berkali-kali hanya untuk terus mengalir. Kenapa kamu diam saat gagal sekali?